Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó lěhwenu. Taátagbe azǎn 10gɔ́ ɔ́ gbe ɖo abɔxwísun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbǒ xwíxwé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jló xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, é ɖo dandan mɛ ɖo égbé. Mi ka ná bló dɛ̌dɛ̌ bɔ xomɛsin énɛ́ ɔ́, é ná yi zɔ ga ǎ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé égbé bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn a kún ka sɔ́ ná wɔn ɖo gbɛzán towe mɛ ó. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló dandan mɛ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé. Hǔn énɛ́ wútu ɔ́, akwɛ́zínzán hwɛ ní ɖe kpo. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bɔ é ná jló mi ɖɔ jí mi ní ɖu nǔ ɖě jɛ jí nú mi ɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá azɔ̌ sín akpáxwé nú mi. Ɖó étɛ́ wútu? Ɖěe midɛɛ mi ɖo ɖiɖɔ ɖɔ émí ná wa azɔ̌ émítɔn gbɔn ɔ́, mɛ ɖěvo ná wá fínɛ́ bó ná wá ɖěvo ɖɔ nú mi wɛ. Wěkwín e mi ka ná zán bɔ taɖagbe ná tín nú mi ɔ́, wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi, bɔ mi ɖo kpɔ́ din ɔ́, azǎn ó jɛ bɔ gan ó jɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jló dandan mɛ ɔ́, é ná cí ɖɔ jló asú ce alǒ asi ce ɔ́, ɖěe mǐ ɖó ná nɔ gbɔn ɔ́, é kún ɖo mɔ̌ cí nú mì wɛ ó, a nǎ jɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖɔ ɖó tamɛ jí. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ma ɖó asú ǎ, alǒ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we ɖɔ jló égbé din ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn a ɖo kpíkpé wɛ tlóló, a nǎ ɖo wǎn yí nú mɛ ɔ́ wɛ azɔn ɖokpó. Bó ka ná mɔ ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ɖagbe ná tín nú we, bɔ nukɔnyiyi ná tín nú we, bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ǎ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, planète Mercure ɔ́, é ná nɔ kpɔ́ xá we bɔ nukɔnyiyi ná tín ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, bɔ a nǎ ɖó tamɛ linlin ɖagbe ɖó nǔ towe lɛ́ɛ jí, bɔ è nǎ ɖó awǎjijɛ ná. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 60. Mi mɛ e ka nyí weɖobǔ lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jló mi ná kpé mɛɖé, mɛ e ma jɛ xá mi ǎ, é wɛ mi ka ná jɛ wǎn yí ná jí. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, ɖɔ jló dandan mɛ ɔ́, asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖó ná ɖe. Nǔ e ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́ ná wá wɛ nyí nǔgbɛ́númɛ towe ɔ́, é ná nɔ vɛ́ nú wegɔ́ towe, é ná nɔ vɛ́ nú asú towe alǒ asi towe. Ɖó gbe a nɔ gbɛ́ nǔ ɔ́ ná, é nɔ jɛ jí n'i ǎ. Mǐ ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖé kún ná ɖe nú mi dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Nǔ ɖokpó kpowun, ayi mitɔn ní ɖo te. Bónú mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jló amlɔ dídɔ́ ɔ́, é nɔ wa ɖagbe nú gbɛtɔ́. Hǔn ní a ɖo azɔ̌ wa wɛ káká bɔ amlɔ gɔ́ jɛ sin we jí ɔ́, a dɔ̌ kpɛɖé ɔ́, a lɛ́ vɔ́ mɔ hwɛɖée mɛ ganjí bó ná lɛ́ vɔ́ dó hlɔ̌nhlɔ́n ná wa azɔ̌ ɔ́ gɔ́ ná. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jló mǐ mɔ ɖɔ a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌ a tunwun ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, sun ɔ́ ɖésú, planète Lune ɔ́ ɖésú ɔ́, é ná zɔ́n bɔ akwɛ́ ɖě nukɔnyiyi ná tín ɖo azɔ̌ mɛ gbɔn nú we ɔ́, nukɔnyiyi énɛ́ ɔ́, é ná ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé. Amɔ̌ é ka ɖɔ jí é kún nyí xɛsi xó wɛ ó, nǔ e kɔn a ɖe ɔ́, nǔ ɔ́, é ná ɖó nukɔnyiyi. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 6gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mǐ mɔ fífá kpó kɔndókpɔ́ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jló ɖě è nɔ kpé mɛɖé tlóló bó nɔ yí wǎn nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ali jí nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ a ma nyɔ́ bló ǎ, akwɛ́ ɔ́ ná gbɔn alɔ towe mɛ ɖi ɖě sin nɔ dín gbɔn alɔ mɛ nú mɛ gbɔn, mɔ̌ akwɛ́ ná dín gbɔn alɔ mɛ nú we gbɔn nɛ́. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jló, ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a sixú bló sport kpɛɖé ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jló linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná tín bó ná nyí wiwa bɔ ɖuɖéjí ná nyí towe. Bónú nǔ ɖokpó ɖě a ka ná tunwun ɔ́ nyí akɔ́nkpinkpan, jiɖe ɖó ɖó mɛɖé wú, é wɛ nɔ zɔ́n bɔ nukɔnyiyi nɔ tín nú mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ko ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mi ɖó nǔ e lɛ́n mi ɖe ɔ́, asú mitɔn ná ɖo vo lɛ́n wɛ. Nǔ e asi mitɔn ɖo lǐnlɛ́n wɛ ɔ́, midɛɛ ɖésú ná ɖo vo lɛ́n wɛ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mǐ mɔ ɖo nɔví mǐtɔn e nyí Lion lɛ́ɛ sín akpáxwé. Lion ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɖě ma ka ɖó asú alǒ ɖě ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú nukúnmɛ mitɔn ní jɛ ayǐ kpɛɖé, ɖó nukúnmɛ nylá hwebǐnu ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ súnnu sixú sɛkpɔ́ we alǒ nyɔ̌nu sixú sɛkpɔ́ we ǎ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, taɖagbe ná tín nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ xomɛsinsin ɔ́, é ná sukpɔ́ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo midɛɛ kpó mi mɛ kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo kpɔ́ lɛ́ɛ wú. È ka ɖɔ jí xomɛsin ɔ́ wá hǔn, è nǐ sɛkpɔ́ mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, bónú nǔ e wa gbɔ ɔ́, è nǐ dó kɛnklɛ́n. É nɔ lɛ́ vɔ́ nyí ɖuɖéjí nú mɛtɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ gěgé ná tín bɔ súnnu ná ɖɔ xó ná égbé, mi mɛ gěgé ná tín bɔ è nǎ ná nǔ égbé. Mi mɛ ka ɖó asú lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jló wǎn yíyí asú mitɔn tɔn é ná lɛ́ sukpɔ́ ɖo égbé bɔ é jǎwe xwé gbe ján wɛ ɔ́, é tlɛ nyí nǔɖé wɛ é ná hɛn wá nú mi dandan ján wɛ. Mi mɛ e ka nyí Vierge bó nyí súnnu lɛ́ɛ ɔ́, mi ma ɖó nukún nǔɖébǔ ɖo wǎn yí sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ ɖěvo sín xó, mɛ ɖěvo sín problème ɔ́, è ma sɔ́ ɖó tamɛ gángángán ó. Nǔ e a nǎ wlí bo ná wɛ nyí ɖɔ jí ɖó hwɛ ɖésú sín nǔ lɛ́ɛ, a nǐ wlí bo ná bó tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ émítɔn gbǐgblɛ́ ɖo gǔdo. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ cikɔ ná sukpɔ́ nú mi ɖó étɛ́ wútu? Xomɛsinsin mitɔn wútu. Hǔn mi ní jó xomɛsin dó ɖó énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí nɔ agir ɖó mi jí. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ ta ɖagbe ná tíin nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun wɛ nyí ɖɔ jí ɖó a nǐ nyɔ́ nukún ɖó nǔ gěgé jí, bó ka tɛ́nkpɔ́n bó ɖo exigeant. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, é ná byɔ́ jí ɖó mi ní dó awǎjijɛ lanmɛ nú miɖée. Énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí ɔ́ ɖagbe wa nú mɛ ɖésú wɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ko ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, bó ɖɔ nú we ɖɔ kɔnɖókpɔ́ tíin nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ awǎjijɛ tíin nú mi. Hwɛ mɛ e ka nyí Balance ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔjɔnǔ xixɔ ná jló we ɖo égbé. Nǔ e vɛ́ axi bó ka nyɔ́ kpɔ́n xixɔ ná jló we ɖo égbé. È ka ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn jló bɔ akwɛ́ tɔn ɖo así towe, hwɛ ní xɔ. Ɖagbe wa nú mɛɖé wɛ nyí énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ó. Amɔ̌ hwɛ ɖésú ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú kan xixo zǎn kpó kéze kpó ɔ́, è nǐ ɖe kpɛɖé kpo. Má ma agbaza nɔ wá byɔ́ axɔ́ mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a ɖǒ ná syɛ́n nukún. Nukún syɛ́nsyɛ́n nɔ zɔ́n bɔ nukɔn yi nɔ tíin ɖo azɔ̌ mɛtɔn kɔn. A ma ka nyɔ́ bló ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔjɔnǔ ka hɛn ná lɛ́ wá fɛ bó ná lɛ́ vɔ́ yí tɛ we. Hǔn a syɛ́n nukún ɔ́ káká nukúnmɛ ɔ́ ní lɛ́ vɔ́ bɔ kpɛɖé kpɛɖé. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 62. Mi mɛ e ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, vɛ̌ dó nú mɛɖé ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. É ka nyí nǔ ɖagbe ǎ, è nǐ bló mɛɖé ɖó. A tlɛ ɖó asú, a tlɛ ɖó asi ɔ́, bló hwɛɖée ɖó. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ fífá kɔnɖókpɔ́ ná tíin ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Scorpion ɔ́ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ɖuɖéjí ná nyí towe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, akwɛ́ a ma tlɛ ɖó nukún tɔn ǎ, é ná xo hɔn nú we bɔ a nǎ mɔ yí. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, nǔ ɖo ganjí wɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ka ɖo gosín azɔn ɖé mɛ ɔ́, a mɔ ɖɔ jí azɔn ɔ́ ná jó we dó bǐ bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e ɖo wǔvɛ́ nyí nú we, nǔ e zɔ́n bɔ nukɔn yiyi gló ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é já jó we dó din bɔ a nǎ jɛ nukɔn yiyi mɔ jí ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ awǎjijɛ kɔnɖókpɔ́ nǔkíko ɔ́, é ná sukpɔ́ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ è nǎ ɖo nǔkíko mɛ káká bɔ zǎn ná kú. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mɛ gěgé ná tíin bɔ nǔ towe ná jɛ yětɔn jí dandan ján wɛ. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ta ɖagbe ná mɛ wɛ bɔ akwɛ́zínkan mɛtɔn é ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n gɔ́ ná. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, má ma azɔ̌gbɛ́ towe lɛ́ɛ gěgé ná tíin bó ná mɔ akpɔ ɖó wútu towe. Mɛ e ná ɖɔ xó towe lɛ́ɛ ná ɖɔ xó towe, hǔn hwɛ ní ayi towe ní ɖo te ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 40gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, planète e è ylɔ́ Vénus kpó Mars kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dɔn kɔnɖókpɔ́ nú mi bɔ mi ná se miɖée sín gbe. Có ɔ́, mǐ ka ná vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ planète ɖokpó énɛ́ ɔ́, planète Mars ɔ́ wɛ nɔ zɔ́n bɔ nǔ nɔ jló mɛ, mɛ sisɛkpɔ́n asú mɛtɔn, sisɛkpɔ́n asi mɛtɔn, é ná nyí nǔ bó ná jɛ jí nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ma ka ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète Mars ɔ́ ɖésú ɔ́, é lɛ́ ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn wa xá mi mɛ ma ɖó asú alo mi ma ɖó asi ǎ, bɔ sisɛkpɔ́n súnnu alo sisɛkpɔ́n nyɔ̌nu ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná nɔ tamɛ nú mi gěgé ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe tíin nú mi, nukɔn yiyi tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, ɖó planète Jupiter ɔ́ kpo ɖo xwé mitɔn gbe káká jɛ égbé din. Bó ka ná vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Capricorne lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔvɛ́wǔ ɖé kún ɖe nú mi dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Amɔ̌ mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e mi ɖo nukún ɖó wɛ bɔ é nyí nǔ tlílí bɔ mi nukún ɖó wɛ ɔ́, é kún ná ya jɛ alɔ mitɔn mɛ ɖě mi ba gbɔn ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó xomɛsin ɔ́, é ná wá ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Xomɛsin énɛ́ ɔ́ ka ná lɛ́ vɔ́ wá byɔ́ nǔkíko mɛ bɔ mɛɖée sisɛkpɔ́n xó ná lɛ́ wá tíin ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí Verseau bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé dandan mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bónú mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ ɔ́, è nǎ zán ɖó nǔ e ɖo mɛ gúdo alo nǔ e hudó mɛ ɔ́, wú wɛ è nɔ zán akwɛ́ dó, bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi ní ka bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán ɖésú. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ nǔɖé kún ná hwe dó we ó, amɔ̌ hwɛ ɖésú ɔ́, è ma dó tagba nú agbaza dín ó. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó nǔ e a lɛ̌n bó já bló, nukɔnyiyi e ba a ɖe, nǔ e a jǎ sɔ́ ɖě ɖó ɖě tɛnmɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ná sɔgbe ɖo así towe ɖo azɔ̌ mɛ ɖo égbé. Wěkwín a ka ná zán wɛ 23gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́ kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe nú mi, nǔkíko ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí mɛ, bɔ nǔ towe ná jɛ éyɛ́ tɔn jí. Có hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ a kún ka ɖo asú xó ɖɔ wɛ alǒ asi xó ɖɔ wɛ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ e ná nyí nǔ bó ná kpácá mi lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ná byɔ́ akwɛ́zínzán bɔ mi ka ná zán bɔ nukɔnyiyi ná tín nú mi. Planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ mi wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ égbé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bɔ nǔ e ka ná lɛ́ vɔ́ zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɔ́ wɛ nyí azɔ̌ mitɔn ɔ́ wlíbo ná, é ná zɔ́n bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ ganjí. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Dame Rabitan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́ ní nyí fífá nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt. N'oubliez pas.